E whakatenatena ana tētahi rangatira ā-iwi i ngā kaiahuwhenua Māori kia kaua rātou e tuku i wā rātou kararehe ki a AFFCO. Ko te take, ko te rāhuitanga a AFFCO i ngā kaimahi i te wāhi mahi, anei a Peata Melbourne. He tono tā tēnei rangatira Māori ki ngā kaiahuwhenua Māori me āta whakaaro anō tō rātou whanaungatanga ki a AFFCO. Te whāinga kia, kia mahi anō ngā whānau. Koinei hoki te inoi ki ērā atu o ngā iwi huri noa i te motu. Tō mātou hiahia mō rātou, kaua e hokohoko ngā mea o AFFCO. He boycott pea. Engari, i tēnei wā, tō mātou tino mahi kia whakamārama atu ki a rātou te pēhi kino i runga, i runga i ō mātou whānau. Ko te āwangawanga nui o nā kaiārahi, nā te kore mahi kua wehe atu nā tāne ki tāwāhi whai mahi ai, ā, kua mahue mai ō rātou whānau ki te wā kāinga nei. Ētahi o ngā whānau o Te Wairoa, kotahi o ngā matua kua peka atu ki Ahitereiria, engari i reira, nā te wehenga tawhiti, ka whai tāne, whai wahine te matua anō, i waihotia te whānau i roto i Te Waero, mokemoke, pōhara. Kua tīmata kē wētahi o nā pāmu o Te Wairoa ki te motu i tā rātou mahi tahi ki a AFFCO. Hei tā Nāhiwi Tomoana, kāre anō tētahi kia whakahē mai i te tono. Tō mātou hiahia, me whakaarohia rātou, kia whakaarohia rātou, he aha te, he aha te kiko, he aha te ngako o te mahi o AFFCO i runga i ngā pā, i runga i ngā whānau. He aha te, he aha te hē, he aha te raru. Hei te 24 o tēnei marama huihui mai ai na rangatira nō na pito e wha ki Heretauna ki te wānanga i tēnei take. Peata Melbourne Te Karere.